na tahu ni bagi orang fakir. Donerampur edisi village ni. Okay. Amtuli Gulagati constitution ni dorok. So Maharaja na boni no Hamza gay. So boni orang ini saput lagi. Belakang hambai takuk tiprahani tiprabasi jotta tiprahawa tongnai rong no ang belai kita hambai maro tamni hingke sing tabung nogo sini Maharaja ni kubui ok kubui sino phiok nai hini kaisa elamba kathara sijak tongmani nukmani kongmung kokthai rong no amang kubui nyan hamjago tini sini takuk rok Donerampur edisi village ni borok rok tini ochrai rok sini Maharaja ni kubui nyan nugoi borok tini ora hamjagai bini benado rom phakya India ni je kerong raja ni bising tonyo sini tiprahano yok samarana ni hinai ba bini kubunyo keplai khanya ni hinai tini wan sogoi tini edisi election vote nawoi bojoy jukto khayei bono rohoroi sini tiprahani kothmarok lai bumarok no sarana ni bagoi sing Maharaja na leader sanamna ni hinai sini hani boro khatung khaja khalainai tabo phailai tonglayo gobangma borok khainai aboni bage ang koyo jotoni thani takurok sing kaisa na kaisa nijini sakno wansu gyawoi sing lengkana chaya saiki belayo a chaya no tuinai joto sakno wansu ka hangana janai dine ang jotoni yakung yak romo sing sini raja no joyjukto khainani bagoi sing jotono agok baiside sing tai kuno nota naiside 70 বছর sing বহুত thungjaka a thungjangmani yangni katinani bagoi sini kubuino keplai khainani bagoi ang norong jottoni thani koyo ang tei kok kabang saglak aboni bagi phadi sing thanchani lambang himdi tini nai di takhorok suno tamkho oroi poroi khaja thanai masni 19 tarikho thanchani mari phunugoi tiprahani bororok khatung khajaka thanchao himnainyan hinai jottono agonglai phaimani tini o jagani ব্যক্তি আদায় নাইলাই thani thanchani yakni yogoi thangai tini জায়গায় জায়গায় বুলাইও তংলাইও মানা খালাইলাইও অংলাই তংলাইও নব্বই সিকিরি লাই তংলাইও আবনি বাগै তাখরক ফাদি जों आब हायंलायो ओइ सिनि कुबुइनो कपलाय खायनानि बागै हामजागमानि बिसिंतै थानचाव हिमनानि बागै जत्तनि थाने आं कयो आं तै कक सालिया दिनि असुक जरतै सावैनो जत्तनो न हामबाय तै खुलुम Long live, long live, long live, long live, long live, long live.